Serai naithokma bini bumung khumpui rupini bufa Vijay Vikram rupini buma Saraswati Devarma rupini para Sinai Kami Champoknagar Jirania Sathang Tripura laithangnai Shonibar 16 November 2024 ni hor jorao kaisa jagao thangai kifilui phailai tongmani nukhung kaisa auto malkhung bisingo kalaijak khlaiui phia omo hai wngui thangano hinai uansukui maya auto malkhung accident wngmani yagulo bini bokhrogo thai hamya kuthumui thangma bai bini bwkhnai no sili khibiui tabo operation khlainani nangai tongo operation khlainani bagui kwbangma rang nangai tongmani jora tabuk aboni bagui khaganang tabuk tei bufuksong norok o khumpui rupini ni জীবন এবা langmano mo thangnani bagui norok chubaui mano tabuk bo GB hospital o ICU o daito nijak bini nana bini yong tei bini ama borok jotono GB hospital o admitted ungjak tabuk aboni bagui bwkhaganang rukurok norok bwskango agogui phaidichin o charai kaham mano cheng je mansak chubaui bini langma o cheng yak bai yak manjui chubalaiana o jagao ang borokni phone number tei borokni scanner reirajak norok jebo khatongsak je mansak chubanani bagui kobogjao tei mankha hingke bini bagui kaitorni thanio surinani bagui dofani kokni bisingtwi khlai norokni thanio kobokmung narakjao.